titi ani bulela mawe edi palaki agato amuremi Thobe wa bolela mo ke eni mo hafe ka mo digwale ke thabile kudu ka taba ya hore sale ka direla ba moremi Westload ke khopela thusho ke tlhakile le ngwana a palla go tsamaya e le gale e lo bane ke gale ke ngwetse Westload wewe ya hore ke a tlaitshega mo haimo ke bona ngwana ka niso so nteng kukileng la bofello ke ngwana o la sebonwa ka e palla go tsamaya le o no ra tswela sekolo lo tula palla go hata re le go radio ra re fitha go radio kwa le ba re ka boshiu ka la go ra re ka ntate moremi ya ntate moremi re tlo kry-a thuso lo tsela bedi boshiu dilo di tsamang ko di moantlo be re sa robale jale re a robala mara le dikatse di yanong gane bjanong dilla di le ko ntla strata bjale di nolla di mo diponeng mo di alla di palla ko tsena re a robala ke leboga kudu ha ke tsebore ke leboge ka eng ka bana gore ha re bereke ke holla ena ngwana mo wane o ke na le bana ha ke bereke be tshwentse modimo a ka re thusha bana ba ka ba kere mmereko re tle re tlo leboga ke leboga ba dirishane mmoho le ntate moremi le ko motseng a hae re fitlhile banna batho ba lerato ke bona bale ke ba bone re rile re fitlha ba re amohetse ka lerato ba re tšea ka pela ba re tsentšha ko ofising e re tloa ko ofising ra ya ko ba bang ba re laola ra ya ko docteng le doctor ya re fa ditlhare le dipilisi ra boela ka kwa le ba re fa ditlhare re a robala